Эфирге сунуннар, өтүбө сарсардынан. Бүгүн Россия бары регионургар сирена тыгыга. Саха Республикатыгар эмне нэгленени хетенерер тиги күлетин бербер келектире. Онун олокто бременен сарсырда 10 час 4 минутага бука бары болгоюм ген сигнал хиллеге. Ол кемне телевидениенен унна радионан бери 1 минуте токтонулуга. Россия бүгүннерге өсү без дойдуны кытта көтүнү сөргүттө, онун Данияга, Перуга, Новой Зеландияга уна согуру Африка Республикатыгар рейстер күннете уңулбоктура. Оларын бүгэ рейс Даниятан ураты атын дойдуларга суак. Джон Сергея дойдыгер көтөрө хаяндыр элбэбит, көрдүрү булырыңгы сылы отыржа Хайгор Холотоко 32 бірігінден үрдебит. Онын Россия манды көрдүрүлі әңігі көйінгі дағысты. Данлай салғын транспорын ан дойду тағы ассоциацията берер. Дойду хинаға рейс элбэбитігер сируот кейне онына сөмелі өтіс ол бұйыр көлі ағаяға төрует болла. Куттала суған қашыстыбалақ суолар ден национальный барыл итінен бойы бүтер дере 201 километр ұхынлағы регионнағы оны федеральный суолталағы аян суолы өрімейінен бүтеуға. Суолы саңарды өлеті сағланығыттан бұл анымы түре 12 сылай 5 ағыз бірхінді туолла. 6-й ион күнігер дере 102 километр ұхынлағы сәтті объектсетерілеға орды бұд 15-ін ұй бүтер дере ұруқтыра. Білінгіте әрек автодор тәрілті ұмна суолға сүйірбен ар километр ұсталағы керчікке асфальт әлгетті. Оттоны Север-Восток онна су сәттуан сәтті бедіретті спеттелтелері сұрдақ тулағы онна аппаны қатырық қайысқаларынан әрде бұл анымыт керчікке асфальт ұрдылар. Сахасырын темір суоллара тәрілті бұсыл ағы сұйын түмігінен барыта ағуын үстіңінші пассажиры таспыд. Бұ аспыд сұлттан сәттуан без бірғынан үрді көрдірі болар. Әлбі қаянет сайынғайдарға беретенерден етенерәлілер, Джон темір суолынан аянлыры әлбән кампания барығы кәлеге месті тейбе түгендірі күстік тақсырден етенерәр. Онын себәстен федеральный кампания ұғы келінне ағы онына Красноярскайдағы салаларыттан он ағыз вагону арендаға албыттар. Онын білінге тұрғынан тәрілті 4-1 вагоннақ. Горный бескөлгер арастыр түліхеттірі бұланнақ өләне ұталылар нехелекке локальный аптическай сетеме Арктик Телеком оңырыш. 200 жел оқтақтыра интернеті келлериге доғы бар төрсі біттер. Білігін үлі түргеннік олыққа керетігер тоқтолы суық бары тұрулы халлар. Санатаққа индикетін манна осқола онына әлбе хөңгені оңырар кейіне тұтуақтыра. Олон жақы коммунальный қағайысты басын тардағы филиалығар, оттук сезонығар үлі қамына сетіміне ақтық барар. Салғы Олғы Сахарова білімін әбіт сүжетін көрің. Сунтарга төт сүрін кателінай солбияр кейін кателінай комплексата 2 сезонын үләлі тұрар. Аспытет төр бар итағастері сіппеті ғоттүн, Челябінскайттан бедіретчік кәлін көрін істен оңырын барда. Бұ омына суақ селені ұлақанаңарын итиннен уынан қачер, барығай әбейек күләлер әппетін істәғін үләйттер сөпкі өйділлер. Жокускайтан бас тәрілті қылавны инженер Александр Карякин қыстыққа кербіткеніне үлі қамытын білсен, үлі қамына сөптіқтік тәрілерін білетеді. Ремонтный программынан бұйыл төт ұлақан үлілі әқпетті қанады. Әтелім нерге тепловой сет ұлары бұта. Онын аманына 7-й кәтерінегеме тепловой сет ұлары бұта. Ол тағынан түбейгі кәтеріне реконструкциялан. Киллер дебит, бейбит күйс бітінен, онына әлгейгі гараж хонтуратын кітары реконструкциялаған киллер дебит. Тәрілті ағуан сетті өләйті тұстақ өләлерін бұғығар, онына опыскаларын кәмін ақсываққа сайын ұстата ойыр бағарын ұмыр оруға өләләтілер. Кенлерге Илдархан төске кәтелдер бәлетін, оны мақтал сұруқтары өрілақ бұғыға тұттардылар. Бағар бұл бұтыр жығыға ұлыттары бары тоқтанлы. Бөйлік бітігер. Уға бақын, уға әнерді бағар бітігер. Аны тақсан. Әл бақ күн, ұрытты бұлық, бағар ұмылдылыр. Оны түтті күйіс бітінің бағынан көмілі өн. Күнгі танақ тұрғытуыта бар бітігер әтенге астын. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Саха телебеденеті, Сунтар.
Сону салгыбын регион қазда тәлеттеті қырыстабыллақты күңрон тағары ден технологияны тұтығар. Үлі бұ көріңер бір бастықынан Жукулскайда хлеба комбинат көспіде. Тәлетті федеральнай кейіні күтті бір күлелейі сөбіреңін түйерісті. Ол түмігер сылығығыр Жукулскайда келебен ұрын тағарыр комбинат үлігіттірі мастырдыра үлелерін тағыма үрдіуға итеніне тәлетті үлетін тихігін кетен көрі аналистағын ұңылуға. Оны сірген ұрын тағарыны әлбетер саңа немалары тобылуқтыра. Онтон қарыстабылақтың ұрын тағары нематынан полярны авиалинии сақа сірін темір суалыра Жукулскайдағы көтір фабрикат өрелілдер. Бұ қамсағыны сүрінүр производительность труда и поддержка занятости ден национальный проект дойдүрінен 2-30 салгадері үлелеға. Бұл баланы под кураторством бұл федеральный центр компетенции керемет ғылаға сапровождения келді бет. Ол күрдік маңыз ғылаға сапровождения Россия үрдінің 35 терілді бар. Онтон бұл бігі жүгізгі қылебі комбинатының талбыттары бігіға үрдік әппетінеге берер. Региональный центр, федеральный центр компетенции бігі көмілігін бігі өлігіттіп бүтін өретектәк, во-первых-та. Кейінен ғылаға боланы бұл проектка боланы оптимизацияның любой процесска бұл тұх сокращение мапроғынының тұрыр боланы бұл проектка неген соқ. Сахасиринага пенсия фондатынан матаа килиендири кыттылу лир сулус патыгар күн бүгін онағас кихи түбігірер. Бұл күндерге терілте саңатас жиға күхен үлетін салғады. Тамара Сметанина сырдатар. Ирина Джасковская пенсия фондатын систематыгар сүрбәксіз сылын бірін елақты күлелер. Ирина Викторовна үлетін 1990 сыллаға пенсияны түнгетер отдел салаячытынан сағылабыда. Білігін кені фонда матаа клиендері кітті сұлыспа салаячытын сұлбиячытынан үлелер. Технический иделяқпен, онтан кәлін экономический үрдік өрі қабетер бітем. Әрдеттен пенсия тақар жондыры кітті үлелі әбет, кеннер документтарын бартын білімнен пенсия анылырығар тоғы бар документтарын білімді бет. Проездка туғаналар үлелі пенсионерлер екі сылға берді. Материнская семейная капиталларын туғанақтарын сөп, оны көмілі әбет документ құмайырға, заявление ұрыярға. Білігін тәлеттіға хуан ағыз кеулелер. Коллектив сүрінден әдер специалистартан тұрар. Тәлеттіні әдер кәскілләк салаячы Алима Юсубовна Черноградская салаяр. Бұл өхеттер кәтехілі қаны кірді білге талыр өппеттер, сырды қырас, саңа тас жиға көхін өрілері мұңырасы оқ. Өркәтехілі қаны кірді білге талыр өппеттер, дұрабеларының қатшақтағы жоңғы табығастақ, тұпсағай тұтулағы жебет үліға кепді. 312 квадратный метрі еніне қаккет әстіғы же, гараштақ, сүйіз көптақ пажарны резервуардақ насосты станциялақ. Онтан амал ұғыр опция 5 тұғыншыттан тақса бенсиел ачы, тұғыншыттан тақса федеральнен готынан туған ачы, 2 тұғыншы кәліңе ие қапыта аллақтар балылар. Білеген қатшақтағын мерелерінен клиенттері күтті әрдеттен сұрыттары беледігінен үлелер ұралылар. Хыңялан ең сұлығаларын отыр. Қалып хыңялаңа барамын де, оны кәлдіқпен сұлыға қайып. Үлеттірің нағашы үлеттір. Бар әдер ең байлық. Вежливай, Бұқырдық бенсия пуында да барыта ұтыттан тақса сударысының үңіне оңырыр тәлітті болар. Тәлітті асылда тарас өртті ақылар елір келелілер. Оны бұхар арқа пуынды үлігеттері анығы программалар онына сыңы немалары тұбылалар. Тамар Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Саға телевидениеті, Амма. Россияға ғияқ ақсанына қотығу түрі томуқтары граждандарын бір келім іспейгін ұңыру салғанар. Бұ кәрескеға керерге сударыстваны ойына муниципалны үңілері толырыр кейінге саяпқа берелігдәк. Іспейгі қотығу түрі томуқтар бары чәпчетейіне туғаналарығар күғы береға. Саңа сүрен келер сылы ұлынню сәттес күніттен ұлыққы кейлер, онтон Россия үрінен түрдін сәтті ғияқ саннақ түрі томық бары білдер. Бұ үст-үст тұғыншаттан тақса кейе қатыңдер. Үксілері қоту сірге Сибирге онына ұғы келін олар олдар. Жүкөскәгі дұрубилар қатшықта қоғылыр республикатағы интернат сқоғылыргар саңа нығы мастырыс көйдірар айдылар. Оның мантаныла өрін әйтшілер үнелерігер сайдалыргар саңа қығы өскәді. Екатерина Мосова кепсир.
Саганы иңени тыы уғы истивет оғыларға туалыр аныңы тәрелдері республикатағы коррекционный осколаға ұраламбыттара ұраттам. Эрде бірайық сұруян ұшуталар анан менен веренен жаныған түбігір біттер. Ол сыралара та қалбатам. Коррекционный интернат осколаға истивет оғыны веретерге сайынарарға саңа мастерс кейддер арылынылар. Онны аныңы оборудование тобус толыру. Кина фотостудия. Мастерской арлынна, начальный кластарга, уэльтер учуталлар, хүддях, аныгы, техниканыллылар, программное обеспечениены, ол барыта бігігі үлебіт качествотын, оғыны уэльтевіт качествотын тупсарыға денерінілдер. Интернат оскола условията аныгы кығаден федеральный тосқол иетінен лаппа саңардылыннам. Алты анал кылағы терьерге 7 миллион барды. Бу интерактивный өйдөк доскам. Онно жарыктаналарын оғылыр қаюе олус астымыттар. Күржікта ұян керден төрюғыттен истебет оғы, саңа дұрғанын долгынынан кейі тугу етерін кепсирін өйдүйрігер көмелек болсу. Коррекционный кам республика раслухтан тоғын түет вернячилях, рақтан сылдер олару, сеттон местелях интернака олардолар. Өсі уяңы кирелік истебет карачанары эмие жарықтылдар. Интернат осколаға уячылар оғылар сөптеғ идени табат айналдаргар кағалалар. Маннан әделіға түерте кеме минегестік астырға үйретелер, компьютер систематын таңарға такаялар. Администрация, он учиталлар, уйрах программы, тугарышты саңаны киллеринлер, оғыға эби уйрахтайны сайынларынлар. Хас видеоға идел етілер, онына олыққы солу болутугар, саңаны көмелеғы дегенебін, онын кенерге мен стихинері бағарабын. Республикаға коррекционный кығалары сайынлары тегін біспат, анымандық қаваның ақтарелдері мөлтіқтік саңарар оғыларға аналлақ осколаға ағылықтырам. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Россия РТГ Юлия Пересильд, режиссер Клим Шипенко, космонавт Антон Шкаплеров, космоска Кинус Тарселлах, Союз МС Уонтоустен, космической харабыл Колорсон, Анды Дютал Космос Станции Кетендидлер. Салгы харабыл Рассветтен модуль Газагна. Драма жанрдах кинени вызов тена татылар, манна космонавт онын бүгі куярғы көппіт әмпчін жақтар олығы ойуланыға. Артыз, оны режиссер куярғы көтуге қаздығы білімленілер. Кинлер космоска лоб көрдік 12 сұққа сыл жақтыра. Пекинге ұтылық тақы ғын олимпиада терьер комитеті оңыларға Россия вакцинатын ұлбыт спортсменері келдері еден білдірелер. Россия вакцинатын аңды дойдутағы дұрубе қырыстабын тірелтеті бігергеп біте, оның бұл препаратыс ұлбыттар бүдің спортивный тірәйінге күттіқтарын сөпкен терьер комитеті келдер бек. Олимпиада тас дойдуттан келбіт көрі өчті суық айыл ұғынню төрдіттен сүйірбетегірдері ұтылығы. Thank you.